Hello, nan dam tlang maw? Salai Thawngpi ka si. Tuiṭum cu ṭhitumnak thu thawn pehpar in malai kan hlawm aw pei ti a thupi in Khrihfa nunau a simi Chin miphun le biaknak dang mipa ṭhitumnak thu kha kan zoh ding. I milai covo mit in kan zoh a si le ṭhitumnak hi biaknak, miphun thleidannak um loin ṭhitumnak tuah thei ti kha si. Asinain khatlei kap in miphun humhimnak, miphun kilhimnak a zohtu hrekkhat cun biaknak dang, miphun dang va ṭhit kha a duh lo tla tampi an rak um. Kan kianghnai i kan hmuh theimi cu Mizo tla khi anmah miphun rori kha ṭhitumnak tuah dingin kha nasa zet in thapekmi an si ti miphun dang va ṭhitum ciamco kha an duh lo. Kannih Chin pawl tla hi milai covo kha nasa zet in kha a rak lar thlang tikah ti, a lar ti tikah milai covo thawn pehpar in hnaṭuannak kan zoh tikah, dollar thawn hnaṭuan an tam tikah kha mi ruahnak kha Chinram ah nasa zet in karhter thei ding kha fehpi kha a tam thlang tikah ti, himi thu thawn pehpar in ziang vek a um leh ding ti kha cu mipi in ziangtluk in kan cohlang thei timi parah kha a hmun, a ṭhum aw leh ve ding. I hinah zawn i sim ka duhmi cu a rak thleng dahmi pakhat in kan zoh pei ti, kanmah Falam pengmi pakhat kha Kawlmi bukṭah pa thawn kha ṭhitumnak an rak nei i fate tla kha an nei. I neta ziang a cang ti si cu an nupa kha an ṭhen awk. An nupa an ṭhen awk hnuah kha an nu in kha an pa kha ro an neihmi thuhla thawn pehpar in kha a dil. Ro an neihmi thuhla thawn pehpar in a dil tikah thuṭhen zung in ziang vek thu an ṭhen ti si le cu khami kanmah Chinmi nunau le bukṭah mipa an rak ṭhitum awk lai ah khan Khrihfa dan in ṭhitumnak an rak tuah lo. Khatin kha Khrihfa dan in ṭhitumnak an tuah lo i a um tlangmi kha an si tikah himi cu dan vek in nupa an si lo. Curuangah himi a pasal i ro thawn pehpar in kha a nupi in zianghman co theinak covo a nei lo timi thuṭhennak kha a rak um dah. I himi zawnah theih ding a thupi zetmi cu miphun dang timi khi si lem loin biaknak dang ti, biaknak dang mipa kha ṭhit kan va duh i nei aw ding dinhmun kan si le cu a thupi zet in kan thlun dingmi cu Khrihfa ṭhitumnak kha si. Khrihfa ṭhitumnak dan ah Khrihfa nunau in biaknak dang mipa a ṭhit a si khalle, himi Khrihfa dan in kha ṭhitumnak a tuah ding. Himi Khrihfa dan in ṭhitumnak a tuah lo a si ahcun khami ṭhitumnak kha cu dan vek in kha dan pil ṭhitumnak a si thei lo ti kha si. Curuangah biaknak dang mipa ṭhitumnak kan duh tikah a thupi zetmi cu kan kawhhran ah ti biakinn ah kha ṭhitumnak tuah tengteng kha a ṭul. Khami kan tuah thei lo i neta thubuai pakhat khat a um a si le cu a songtu ding cu kanmah nunau kha kan si, ziangahtile nupi dinhmun ah kan thleng thei lo ding. I hrekkhat cu Khrihfa nunau in biaknak dang mipa an ṭhit tikah mipa kha tipilnak a in lo ah cu biakinn ah kha ṭhitumnak tuah thei a si lo, let ṭhat thei a si lo ti vek kha a um. Khami kha cu kawhhran pakhat i an bylaw tla a si ding i ti dan ah cu kha vek a um lo. Curuangah dan ah cu ṭhitumnak tuah theitu hi cozah a ul zawng in cozah in license a pekmi pawl an um. Cule thuṭhen zungah peng thuṭhentu, district thuṭhentu ti vek pawl hnenah tla kha tuah thei kha si. I hrekkhat cu mipa kha kawhhran lamah tipilnak in tengteng a ṭul ti vek ruahnak neimi an um a si le cu kha vek an thuṭhen zung lam ti vek ah siseh, license neitu hnenah ti vek ah siseh, ṭhitumnak kha tuah thei kha si thotho, tipil in tengteng kha a ṭul lo, khami kha dan in a fialmi kha a si lo i ti. Curuangah a thupimi cu dan pil in pasal ka nei, a nupi rori ka si ve ti dinhmun thleng kan duh a si ahcun, himi Khrihfa dan in kha ṭhitumnak tuah tengteng kha ṭul. Tulai cu ramdang ah tla feh in tahṭhimnak ah China ti vek ah maw, a dangdang ah maw kha feh in pasal nei ti vek tla kha kan um thei, ramdang mi an si bet, Khrihfa an si lo bet a si ah kha cu dan pil in ṭhitumnak ziangtin kan tuah ding timi kha thupi zet in kha ruah a ṭul. Atu ka sim vek in minung timi cu ziang vek kan cang ding ti kha sim thei a si lo. A ṭha bikmi cu kan ṭhitumnak hnu hnu ah kha cu ṭhen aw lo in um thei ringring, duhdawt aw zet in um thei ringring kha a ṭha bikmi kha si. Asinain kha vek dinhmun si lo in pakhat khat a thlen pang i buainak ti vek a suah pang a si le cu dan pil i nupi ka si maw, dan pil in pasal nei ka si maw timi kha thubuai a ra theimi kha si tikah ti. Curuangah miphun a biaknak dang mi thawn pehpar in pasal neih kan duh tikah kan Khrihfa dan i ṭhitumnak kha tuah tengteng ding timi kha tuiṭum ah theih kaunak ka lo hlawm duh haimi si, tampi ka lungawi.